Hi, welcome. It's Hanifa YouTube channel here. Kwatuluka zithunzi zina ziwiri zomwe zikuwonetsa mtsogoleri wa dziko lino President Lazarus Chakwera akuwoneka ngati mkazi. Chithunzi ichi choyamba chikuwonetsa iwowa atajambulidwa ngati chithunzi chomwe katswiri wina wa dziko la Italy Leonardo da Vinci anachijambula mzaka zambiri zapitazo zapakati pa 1503 ndi 1506 chotchedwa Mona Lisa. Pa chithunzipo pakuoneka President Lazarus Chakwera atavala mandala awo monga momwe amachitira nthawi zonse pa zithunzi akamajambulisa. Ndipo pa chithunzi chachiwiricho chikuonetsa mtsogoleri wa dziko linoyu President Chakwera atavala diresi lodula manja atatembenuka ngati msikana yemwe akujambulisa mchithunzi ku HD photoshoot. Anthu ambiri ataona izi pa masamba a mchezo anayamba kumalemba zoseka nkumanena kuti akukongola ndiponso akuoneka bwino komanso ndika beautiful. Ndipo ena akungolemba kuti Sister Laz, pamene ena akungolemba zoseka kuti basi ndi luso chabe kwa amene wapangayo. Ena akuti ukuku ndikusowa ulemu ndi mwambo kwa munthu wamkulu ngati President Chakwera. Ndipo anthu ena akuti President Chakwerayo siwoyamba kupangidwa izi, chifukwa atsogoleri onse kuyambira amuthalika Joyce Banda apangidwapo ndipo palibe nkhani. Anthu ena akuopa kuti munthu amene wapanga izizi mwina naye akhoza kuonekeredwa ngati zomwe anaonekeredwa Chisomo Makala kapena Tumpale Mwakibinga pomangidwa popeza paja apolisi a mdziko muno salolera kuti munthu aliyense apange choseka chokhuza mtsogoleri wa dziko lino. Ndipo anthu ena akuti anthu omwe apanga izizi akuyenera kufufuzidwa ndi kunjatidwa popeza ukuku nkupeputsa mtsogoleri wa dziko. Anthu ena azuzulanso anthu omwe akungophunzira kumene kupanga edit zithunzi kudzera pa makina a kompyuta kuti sakuchita bwino kamba kakuti ambiri akhoza kumangidwa kamba ka nkhaniyi. Zomangidwamangidwazi zili mkamwa mwa anthu chonchi kamba kakuti nthawi zonse mdziko muno munazolowera kuti munthu akangolemba chilichonse chomwe chikuoneka ngati chikunyozetsa mtsogoleri wa dziko lino, apolisi amapezapo ntchito ndi kumanga anthu onse okhuzidwa. Ndipo mwezi wa April mu chaka cha 2019 mnyamata wina yemwe dzina lake ndi Tumpale Mwakibinga anamangidwa ndi apolisi ku Ndilande mu mzinda wa Blantyre atayika chithunzi pa tsamba lake la pa Facebook chomwe chimaonetsa mkazi wa apita muthalika Gertrude Maseko yemwe anali mayi wa fuko pa nthawiyo akumuonetsa mofanana ndi katuni ina yotchedwa Rago. Iyeyu anayika chithunzi icho moseka mmene mayi wa fukoyo anavalira ndi kunena kuti akufanana ndi katuni ya Rangoyi. Ndipo apolisi a mdziko lino sanachedwe anamumanga ndi mlandu wakuti amanyozetsa kulemekezeka kwa mzimayi. Pa nthawiyo atamangidwa, Amalawi anayamba kudzudzula boma nkunena kuti likumanga anthu ndi nkhani zopanda pake ponena kuti m'malo molimbana ndi kukonza zinthu zofunika mdziko muno komanso kumanga anthu omwe akuba ndalama za boma, apolisiwa ndi andale alikalikiliki nkumamanga munthu yemwe sanalakwe kanthu. Omwe amayimira boma pa mlandu anamukana kuti mnyamatayo asatulutsidwe pa belo yake ndi cholinga chakuti amalize kafukufuku wawo. Koma Magistrate Tsoka Banda wa bwalo la Blantyre yemwe amamva mlanduwo anati palibe chifukwa chomusungirabe mnyamatayo mu chitolokosi chawo kamba kakuti mlandu wakewo siwoopsa. Ngati mbali ina ya belo yake, bwalo la milandu linamulamula Tumpale Mwakibinga kuti alipire ndalama yokwana 100,000 kwacha yomwe inali non-cash bond asadzayike chilichonse pa tsamba lake la pa Facebook chozuzula Gertrude Muthalika komanso azikaonekera kuma office a polisi a chigawo chakummwera kamodzi pa mwezi ndi kutinso pakhale munthu wina yemwe akhale ngati mboni yake. Ndipo chaka chatha msikana wina wa zaka 20 zakubadwa yemwe dzina lake ndi Chisomo Makala wochokera ku Chigwirizano mu mzinda wa Lilongwe naye anamangidwa kamba konyoza mtsogoleri wa dziko lino President Lazarus Chakwera. Naye msikanayo anagona ku chitolokosi kwa masiku awiri kenako anatuluka pa belo.